croeso nôl I Label 10 a fi mor excited heddi achos mae 'da fi westai yn ymuno gyda fi ar y sianel am y tro cyntaf I wneud sialens ond sa'i 'di gweud wrtho hi beth yw e eto. Felly, yn ymuno gyda fi, mae... Cati! Helo! Dyma Cati, mae Cati yn o'r ffrindiau gorau fi. So Cati, ti'n barod I wrth i'r challenge? You're quite nervous, Cat. Okay, so... Oh my God. Be ni am wneud yw, wneud yn colir ni, Okay. ond y sialens yw bod ni'n wneud e heb ddrych. A dim ond 5 munud sydd gyda ni. 5 munud! Yeah. Okay, well no bag make-up fi. Go on, quick! Iawn, popeth gyda ti? Dwi'n meddwl. Gret. A fi fyd. Felly, 5 munud. Fan Fi'n mynd I troi hwnna. Mewn 3, 2, 1, go! Go, go! Iawn, ti'n mynd I rhywbeth. O, a fi, pam sy'n wneud nhw'n cynt? O, sri. Da ni'n cael edrych ar amser. Ydyn? Oce, so ni di gosraffu 20 eiliad yn barod. Dwi'n hoffi rei bach o fel primer o dan. O, si sa'n... Ti'n mynd straight on, straight mewn i'r foundation, ie. Sut ges ti'r syniad ma dden? Nes I weld rhywun yn neud ar TikTok. Okay. A wedyn fi'n meddwl allan ni'n hwnna. Ti'n meddwl? Ie. I fod yn onest efo ti, dwi wedi arfer rhoi make-up ymlaen heb drych, ond beth o'n beth. A ti'n iawn? Oce. Dwi'n fler. Bronzer. Si, fi'n lyfo bronzer, mae'n rhaid Dwi'n peth rhaid yna. mwy ymlaen. Dwi'n fel arfer yn rhoi 2 layer ymlaen ti'n gweld, ond dwi'n meddwl bod fi'n edrych yn oren. Dwi ar ei hôl I do. Ydy hwnna'n mynd I neud sŵn? Wyt ti'n cheatio am picio fan'na? Na, fi eisiau'r gwylwyr weld. Na, fi eisiau'r gwylwyr I weld, ac sa'n gallu gweld mewn I fyna o gwbl. O'n i'n mynd I neud. Reit, eyeshadow nesaf fi'n meddwl. Oce. Lle ddim ffint o'r brush. O, yna, sgan i'n master I fynd I brush. O, sbi ar fi! Cati! Gola. Fi'n mynd rhaid y lipstick yma. Dwi'n siŵr nes yna pink ar air mewn byd. Pam bod ti'n y job good? Ydw? Yeah. Oh my God, Kaz. Yo, goch. Ie. Dwi'n hoffi bach o goch. Well I fi. Fel arfer dwi'n gwenu a dwi'n fel yn rhoi o fan'na. Ond dwi'n eisiau cael... Ydy o, boch a jacket o? Ie. Stay. O, Cati, 15 eiliad. Dwi'n mynd I offen efo. Right, get setting powder. Ie. Hwn dwi eisiau. Mae gyda ni ddrych nawr a ni'n I weld yn gilydd. Ein hunain, sori, am Wel, dyn ni'n gallu gweld. Ie. O ie, wrth gwrs. Cei, ti'n barod. Nawr gwall ti fel aim. 3, 2, 1. Mae hwn yn very zoomed in. Nes I ddeud bod fi'n eisiau bach o Jack and Jock. Na ni. Cati. Uh-oh. Waw, felly dyna ni, dyna'r sialens. Oedd Cati'n gweud bod hi'n neud I cholir hi yn aml heb ddrych, gobeithio bod ti ddim yn... Edrych. Ie. Na, nes I ddeud bod fi'n cael mwy na 5 munud. Fi'n teimlo falle 7 munud. Ie, falle. Ond ti'n na'r holl pwynt y challenge. na. Nes I joio hwnna, actually. Do. Felly, gobeithio nad ydych chi fwynhau'r fideo yma, a falle triwch e gyda'ch ffrind chi. Ie, na, so hwnna. A gadwch fi wybod yn y sylwadau os bod chi wedi hoffi'r fideo yma a os bod chi am driale gyda un o'ch ffrindiau chi. Ond tan tro nesaf, diolch Cati. Ta-da! Oce, dyma fi. Fi'n cael un ti hwnna fyd. Ti'n meddwl? Ydw. O, ie, mae hwnna'n... Oh my god, hwnna'n
Timer. Ti eisiau fi, hold on, ti eisiau fi nôl palette eyeshadow lliwgar fi? Ie. Hwna'n very good, Catty.